Hello, beautiful people. Welcome back to New Face Entertainment. This is Mr. Straight. I'm going to give it to you straight. All right, so make we talk the talk dey go. Na today, I mean yesterday, na im Peter wife Lola Omotayo Okoye, na im enter inside her Twitter, na im mama say the two twins, Peter and Paul, wey dem no dey gree themselves, say whether una like, una greet una self, abi una talk to una self. Today, today, me, I dey wish both of una a very, very happy birthday. E come dey remind dem say make dem no forget say life dey short o, and make dem try make the best of it. Make dem respect and make dem love each other. And as dem dey grow old, because now as you see dem so, every year dem dey add one one year to their age. So e say make dem try to make sure say this life, e dey very, very precious, and time, e no dey wait for no man. Me sef, I remember when one wise man say, life is money, time is not money, but time is life. Na so, na the wetin Lola Omotayo don yarn be that. Na the party na even bring us come the story o. The koko of the matter na the party wey Peter hold for im house. The party rock, the party rock well well. Dem drink, dem swagger, dem roll. You know that kind thing now. Yes, na so the party roll. The party go on. Nobody say you no chop turkey, you no chop this one, you no chop that one, but na in-house party anyway, and na so dem dey rock the thing dey go. On the other side of Paul, the rude boy, you know the guy na, the one wey get dread na be rude boy. The guy really celebrate. He take picture, he post picture, say, ah, when e dey like this, when e dey like that. Na so, na so, na so. So he post those kind picture now, those kind lovely picture. Even Yemi Alade even snap picture, because Yemi Alade visit am, he go see am for him birthday, na birthday surprise. So na so the thing come dey go, they come dey enjoy themselves on that day o. But you know the story of this their quarrel of a thing, people really react to for this Lola wey come post for her Instagram page say e dey wish the two of them many more blessings for their lives. Because if you remember say, people begin to dey wonder that time say, ah, which kind quarrel fit separate twins? Twins wey no be say this one na doctor, the other one na lawyer. Both of them na musician, and no be say one dey for one different record label. Both of them dey under the same record label, and the person wey even dey handle the record label or wey dey manage them na their brother, their big brother. So how come? But as you know, dem say anything wey woman don enter, gbege don enter be that. So as Lola, na Peter wey marry Lola, na the thing do cause gbege o, because Paul dey always dey say their mama say make Peter no marry Lola before their mama die, and then Peter come still go ahead to go marry Lola. But who go blame Peter now? Abeg, shey you wan blame Peter ni? Ah, Peter see the love of him life, and the guy feel say, oh boy, bóyá mo máa délé, ibi mo máa kú sí. So what are we talking about here? And you know, another very interesting thing about their birthday, this their birthday, na the day wey Peter marry Lola, na im be that. So they come dey celebrate also their anniversary. So for Peter and Lola, na a very double special day for the two of them. Yes, na so dem dey celebrate both birthday and their wedding anniversary, because na so dem meet, na so dem use gat to tie the knot after their mama don warn say make dem no marry. We no know. You know say those times our parents dey get some kind tribal something like that. So maybe because of say dem no come from the same tribe, na the mama say no. Or probably the mama see some things wey we no see. But so far so good. We have seen that the family is doing very fine. Lola and Peter, they are really doing extremely very, very well. As we can see, dem don born, dem don grow their pikin, they are living happy. There is no allegation of a woman dey sleep with another man or Peter dey sleep with another woman, you know. All of these things, you know, dey. And both of them, they live their life where they are training their children. So, you know, sometimes it could just be like some of our parents, from experience. Dem fit don experience somebody wey marry from that tribe and dem no too like, dem no too gbadun the gist. So dem no want that one to dey come from their own family. So sometimes it's good we obey them, but sometimes, you know, got to find your own levels. So na, I think na wetin happen be that, because so many people don try to bring them together, but to no avail. Even their brother, Jude Okoye, who be their manager, their big brother, he don talk, he don say nothing fit bring them together again. But we man know say with this kind of report wey the wife come do for Instagram, e still be like a yellow light wey fit turn green one day, because people really say yes, this woman really do well. Why dem no go say the woman do well? If a woman fit come out to talk like that, that is, you know, say na woman na scatter them, na woman too go bring them back together. As per Anita Okoye, the wife of Paul, wetin she talk about the birthday, she no gree post anything for social media o, say dem dey celebrate birthday of Peter and Paul, or her own husband wey be Paul. All wetin she just do on her own birthday, which is like 10 days ago, November 10, say she just post some nice, nice picture of herself thanking God for her life. So probably we dey expect to say at least if she join mouth to say, whether dem like am or not, she go wish them happy birthday, long life and prosperity, just as Lola Omotayo Okoye, Peter wife, don do. Maybe the bridge for strong well to fit weld them two together. But as we see so, e be like say even the entire side of Paul, e be like say dem no get time for any reconciliation. E fit be those things wey Jude don see, wey fit make Jude to fit talk like that, because people dey expect say, ah, ah, Jude na big bro now, dem suppose to respect am, but nothing. And even their papa sef, we know say go don talk on this matter. You can imagine two twins, dem resemble themselves, dem grow up together, sleep for the same bed, you know, sing together, the same career, until everything just dey go as e dey go like that. We hope say if their pikin, if their wife no bring them together, probably their lovely kids could bring them together, because how e go be cousin to cousin. If you go see on that, if dem go see themselves, abi dem no dey ever see themselves, who knows? Make we enjoy some of the videos dey go before we say bye bye. Abeg, if this na your first time, make you no forget to hit the like, the subscribe button, and also give this video a thumbs up, and make sure that you hit the notification bell. Bye bye. It's about time, a beautiful moment to celebrate the family and friends. So as we about cut this cake right now, we speak and we thank God for this particular moment, celebrating with friends, and we thank God for this gathering. Hurry up! As we Hurry up, hurry up, hurry up. Pastor, it's okay, hurry up. R P Mr. P! Happy birthday to you. Happy birthday to you. subscribe to this channel. Please subscribe. Please subscribe. Subscribe. Share this video. Subscribe to this channel. Tell your friends to subscribe to this channel.